הלכות שבת, פרק י"ח, זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכה א', המוציא דבר מרשות היחיד לרשות הרבים, או מרשות הרבים לרשות היחיד, אינו חייב עד שיוציא ממנו שיעור שמועיל כלום. א מענטש איז נאר חייב ווען ער מאכט הכנסה אדער הוצאה אויף אזא שיעור וואס מ'קען זאגן ס'האט עפעס א משמעות, ס'האט עפעס א חשיבות, א מאכל, א משקה, סיי וועלכע חפץ, ס'מוז זיין די כמות, די שיעור, אז א מענטש זאל קענען האבן א נוצן פון דעם, אז נישט הייסט עס נישט קיין הוצאה. ואלו הן שיעורי ההוצאה, דאס זענען די שיעורים. המוציא אוכלי אדם, איינער וואס טראגט ארויס עסן וואס א מענטש קען עסן, כגרוגרת, דאס איז די שיעור אזוי ווי א פארטריקענטע פייג, ומצטרפין זה עם זה. ס'קען זיין ער טראגט ארויס אפאר קליינע מאכלים וואס צוזאמען קומט עס אויס ווי די שיעור איז ער חייב. והוא שיהיה כגרוגרת מן האוכל עצמו, דאס איז נאר ווען ס'האט פון די עסן אליין די שיעור, חוץ מן הקליפים, נישט צו רעכענען די שאלעכץ, והגרעינים די קערעלעך, והעוקצין והסובין והמורסן, די עוקץ איז ווי ס'וואקסט די פירי, אדער פארשידענע שאלעכץ וואס איז דא אויף חיטים און אויף אנדערע זאכן, מ'רעדט דא פון די אוכל אליין אז ס'האט די שיעור. הלכה ב'. יין כדי רובע רביעית, די שיעור פון וויין, וויפיל וויין דארף א מענטש ארויסטראגן צו זיין חייב? א פערטל פון א רביעית. די אמאליגע צייטן איז געווען די וויינען זענען געווען שטארק. פאר יעדעס וויין, למשל א מענטש האט געהאט א געוויסע כמות פון וויין, האט ער געדארפט צולייגן דריי חלקים וואסער צו דעם, אל יחסר המזוג, דאס הייסט א מזיגת מים, וויבאלד ס'איז געווען גאר שטארק די וויינען. קומט אויס אז אזוי ווי אונז ווייסט מען דאך אז די שיעור פון וויין צו מאכן קידוש, הבדלה וכדומה איז א רביעית, דאס מיינט א פערטל פון א לוג, איז בעצם ווען מען קוקט אן א רביעית א לוג, ליגט דארט אליין אויך נאר א פערטל פון וויין, ווייל די אנדערע דריי חלקים איז וואסער. קומט אויס ווען איינער טראגט ארויס א פערטל פון א פערטל, דאס מיינט א אכטל פון א לוג, ווייל אין דעם אז מ'עט צולייגן דריי חלקים וואסער וועסטו באקומען א רביעית א לוג, דאס מיינט א שיעור חשוב פון וויין, ואם היה קרוש בכזית, און אויב די וויין איז פארגליווערט, איז די שיעור איז א כזית, און דאס איז די זעלבע שיעור ווי א רביעית. זאגט ער ווייטער חלב בהמה טהורה. כדי גמיעה, וויפיל מילך פון א טהור'ע בהמה דארף מען ארויסטראגן צו זיין חייב, כדי אז א מענטש זאל געבן א שלינג? שטייט נישט קלאר וויפיל דאס איז, אבער דאס איז אפילו ווייניגער ווי א מלא לוגמיו, איין שלינג וואס א מענטש געבט. וחלב טמאה, און חלב פון א טמא'נע בהמה וואס איז נישט ראוי מען זאל עס טרינקען, כדי לכחול עין אחת, די שיעור איז כדי צו קענען פארבן און באשמירן א אויג, מען פלעגט עס נוצן אויף צו באשמירן די אויגן. חלב אישה, מילך פון א פרוי. ולובן ביצה און די ווייסע חלק פון א ביצה כדי ליתן במשיפה, אויב האט ער גענוג כדי צו קענען ארויפשמירן, מען פלעגט עס נוצן פאר רפואה זאכן, איז אויב מען קען ארויפשמירן טאקע אויך פאר די אויגן צו פאר אנדערע זאכן, דאס איז די שיעור. שמן כדי לסוך אצבע קטנה של רגל קטן בן יומו. אויל איז די שיעור איז כדי צו קענען באשמירן די קלענסטע פינגער. פון א פיס פון א קטן וואס איז ממש א טאג אלט, אפילו א קליינע שיעור, טל, כדי לשוף את הקילורת. ס'איז דא אזא געוויסע זאלב וואס הייסט קילורת וואס מען באשמירט די אויגן, און מען דארף האבן אביסל וואסער כדי ס'זאל צוגיין, ס'זאל נישט זיין אזוי געדעכט, איז אויב האט ער גענוג טל כדי דאס צו קענען אריינשמירן די קילורת איז ער חייב, וקילור כדי לשוף במים. און לאמיר רעדן טאקע פון די קילורת, וויפיל קילור דארף מען האבן צו זיין חייב, אויב וועט ער קענען מיט אביסל וואסער, ווען עס וועט זיך צולאזן, וועט ער האבן גענוג פון די קילור, דאס מיינט צו קענען באשמירן אויף ביידע אויגן, איז ער חייב. ומים, און וואסער, כדי לרחוץ פני מדיחה, צו קענען דורכשווענקען אזא מילעכל וואס מען דארף האבן וואסער עס אפצואוואשן. דבש כדי ליתן על ראש הכסית, האניג. כדי צו באשמירן די בהמה, ווען די בהמה טראגט א שווערע פעקל ווערט אזא געשווילעכץ אויף די רוקן אויף די פלייצע, און ס'ווערט אזא מכה וואס הייסט כסית, און מ'באשמירט ארויף האניג און דאס נעמט עס אוועק. דם ושאר כל המשקין, וכל השופכין און סתם שמוציגע וואסער, כדי רביעית די שיעור איז א רביעית. איז אזוי ווי מיר זעהן מיר דא אז מ'קוקט אן יעדע זאך פאר זיך אליין בפני עצמו און מ'זאגט לאמיר זעהן וואס קען א מענטש טוהן מיט דעם, איז אפילו די מינימאלסטע שיעור, די קלענסטע שיעור וואס איז דא וואס מען קען עפעס האבן א תועלת פון דעם, האט עס א חשיבות און מ'איז חייב. הלכה ג'. תבן תבואה כמלא פי פרה. תבן, שטרוי, פון תבואה, איז וויפיל א פרה קען עסן. פארשטייט זיך א פרה קען עסן אסאך, ס'קען עסן ווייניג. מלא פי מיינט ווען ס'עסט איין מאל. תבן קטניות כמלא פי גמל, וויפיל א גמל קען ארייננעמען אין מויל, דאס איז תבן קטניות, א גמל עסט מער. ואם הוציא תבן קטניות להאכילו לפרה, כמלא פי פרה. און אויב טראגט ער ארויס תבן קטניות פאר די פרה, דאס הייסט געווענטליך איז דאך די גמל דער וואס עסט קטניות. איז מען נישט חייב אויף תבן קטניות, אויב ס'קען אנפילן די מויל פון א קי, מ'איז נאר חייב ווען ס'קען אנפילן די מויל פון א קעמל, וואס דאס איז אסאך מער. אבער אויב דו האסט יעצט געהאט א פלאן עס צו געבן פאר א קי, וואס למעשה א קי קען אויך עסן די תבן קטניות, וועסטו שוין זיין חייב אפילו עס איז דא די שיעור נאר פון מלא פי פרה, שהאכילה על ידי הדחק שמה אכילה, כאטש אפילו עס איז נישט די אפיציעלע מאכל פון די קי, אבער על ידי הדחק הייסט עס אויך אכילה. עמר, אזא שטרוי פון די שיבולים כמלא פי טלה, וויפיל א טלה נעמט אריין אין מויל ווייל די טלה עסט עס. עשבים, גראז, כמלא פי גדי, עלי שום ועלי בצלים די בלעטער פון קנאבל און צוויבל, אם היו לחים אויב ס'איז פייכט און מ'קען עס עסן, כגרוגרת, מפני שהן אוכלי אדם, ויבשים אויב ס'איז שוין פארטריקנט א מענטש קען עס נישט עסן, געבט מען עס פאר די ציגעלעס, כמלא פי גדי, ואין מצטרפין זה עם זה לחמור שבהן. לאמיר רעדן יעצט פון די זאכן דא, צו ס'קען זיין א צירוף, לאמיר זאגן א מענטש האט אביסל פון תבן תבואה און אביסל פון תבן קטניות, ווערט עס נישט קיין צירוף מחמיר צו זיין, צו זיין חייב אויף די חמור, אבל מצטרפין לקל שבהן, ס'קען יא זיין א צירוף פאר די גרינגערע. וואס מיינט דאס די הארבערע און די גרינגערע איז ער מסביר, כיצד? הוציא תבן תבואה וקטנית. א מענטש נעמט ארויס תבן תבואה און קטניות. יעצט אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ביי תבן תבואה איז מען חייב אפילו דו האסט נאר מלא פי פרה. תבן קטניות, וואס דאס עסט א גמל, איז מען נאר חייב ווען דו האסט מלא פי גמל, און ווייניגער פון דעם איז מען נישט חייב. איז אם יש בשניהם כמלא פי פרה פטור. אויב איז דא צווישן די ביידע מלא פי פרה איז מען פטור. פארוואס? ווייל אויב דו האסט אביסל פון תבן תבואה און אביסל פון תבן קטניות, קענסטו נישט זאגן, געב א קוק, ס'קען שוין אנפילן די מויל פון א קי, ווייל די קי עסט דאך נישט די קטניות, די קי עסט דאך נאר די תבן תבואה. נו וואס האב איך פון דעם אז דאס איז גענוג אנצופילן די מויל פון די קי? כמלא פי גמל חייב. אויב אבער האסטו צווישן די ביידע זאכן צו קענען אנפילן די מלא פי גמל, איז חייב, דאס הייסט בכלל מאתים מנה, ווייל אויב דו האסט שוין די שיעור פון מלא פי גמל ממה נפשך, דו האסט שוין די שיעור פון די קלענערע, און אפילו דאס ביסל קטניות, אין הכי נמי קטניות קען נישט זיין קיין צירוף מחייב צו זיין אויף די קלענערע שיעור פון מלא פי פרה, אבער ער קען אוודאי זיין א צירוף פאר די שיעור פון מלא פי גמל, וכן כל כיוצא בזה לענין השבת. לגבי שבת איז אלעמאל אזוי אז מען קען נוצן די מער הארבערע זאך, אזוי ווי למשל תבן תבואה איז דאך מער א הארבערע זאך און מ'איז חייב כמלא פי פרה, קען זיין א צירוף צו די מער חמור'דיגע זאך וואס דאס איז תבן קטניות כמלא פי גמל, די צוויי זאכן קען מען צוזאמענשטעלן. הלכה ד', המוציא עצים כדי לבשל כגרוגרת מביצת התרנגולים. וויפיל עצים איז מען חייב ווען מ'טראגט ארויס? אויב מ'טראגט גענוג אז מ'זאל קענען אפקאכן די שיעור פון א פארטריקענטע פייג, אבער וואס די אמת איז, ס'ווענדט זיך וואס א מענטש קאכט, טשולנט, קוגל, יעדע זאך האט זיך אן אנדערע שיעור וויפיל מ'דארף עס קאכן. זאגט ער מ'דארף נעמען די שיעור פון א גרוגרת, אבער מ'דארף נעמען וואס, וועלכע פאקטישע מאכל, א ביצה פון א תרנגול, טרופה בשמן וואס ס'איז אויסגעמישט אין אויל, און מ'האט עס אויפגעקראכט, דאס מיינט מ'האט געעפנט דעם איי, ונתונה באילפס און ס'ליגט אין א ווארעמע מחבת, א פאן. דאס מיינט ס'נעמט נישט לאנג ס'זאל זיך אפקאכן. המוציא קנה כדי לעשות קולמוס המגיע לראשי אצבעותיו. א קנה, סתם אזא שטעקעלע האלץ, איז די שיעור איז כדי צו קענען מאכן א פעדער וואס מ'קען האלטן צווישן די פינגער. ואם היה עבה או מרוסס, אויב ס'איז דיק אדער צושפאלטן אז מ'קען עס נישט נוצן פאר א פעדער, קען מען דאך עס נאר נוצן אויף צו קאכן, שיעורו כעצים האט עס די זעלבע שיעור אזוי ווי סתם עצים. הלכה ה'. המוציא תבלין, כדי לטבל ביצה, די שיעור איז אויב מען האט גענוג תבלינים צו באזאלצן און אנצופעפערן די ביצה, ומצטרפין זה עם זה, עס קען זיין א צירוף פארשידענע תבלינים, פלפל כל שהוא, פלפל איז אפילו א כל שהוא, עטרן כל שהוא, דאס איז פלפל וואס מען לייגט אריין אין מויל צו מאכן א גוטע ריח, און ס'טוט אויף אפילו מיט א כל שהוא, עטרן איז א כל שהוא, ריח טוב כל שהוא, ריח רע כל שהוא. מיני בשמים כל שהן, די אלע זאכן וואס ס'האט א משמעות אפילו אביסל פון דעם, ס'טוט וואס ס'דארף טון. ארגמן טוב כל שהוא, בתולת הוורד אזא מין רויז איז אחת, מיני מתכות הקשים כגון נחושת וברזל, כל שהן ווען מ'קען עפעס טון מיט דעם, מעפר המזבח ומאבני המזבח איינער וואס האט די ערד אדער די שטיינער פון די מזבח, אדער וממקק ספרים וממקק מטפחותיהן, א מענטש וואס האט אויפגעגעסענע חלקים פון ספרים, פון אלטע ספרים אדער. פון די מטפחת פון די ספר, כל שהן, אפילו א כל שהוא איז ער חייב, ווייל ס'האט א חשיבות, מפני שמצניעין אותם לגניזה, מ'דארף עס אוועקלייגן, מ'דארף עס גונז זיין מיט שמות, מילא האט עס א חשיבות. גחלת כל שהיא, א קויל, אפילו א כל שהוא, והמוציא שלהבת פטור, איינער וואס טראגט ארויס שבת סתם א פלאם, איז מען פטור. הלכה ו'. המוציא זרעון עגונה שאינן נאכלין לאדם, איינער וואס טראגט ארויס אזעלכע קערעלעך וואס איז נאר געמאכט צו פלאנצן מען קען עס נישט עסן, שיעורן איז פחות מכגרוגרת, ס'איז נישט קיין מאכל אדם. יעצט ס'ווענדט זיך אבער פון וועלכע מין, וויפיל אזעלכע זרעים דארף מען ארויסטראגן צו זיין חייב, מזרע קישואין שניים, ומזרע הדלועין שניים, מזרע פול המצרי שניים, פארשידענע סארטן זאכן, און דאס איז, מען קוקט אלעמאל אויף די סדר, וויפיל איז די סדר אז א מענטש זאל גיין זיך מטריח זיין און גיין אויפגראבן און פלאנצן, א מענטש וואס האט נאר איינס דערפון וועט עס נישט גיין איינפלאנצן, אז מען האט צוויי אדער מער גייט מען עס איינפלאנצן. המוציא סובין כדי ליתן על פי כור של צורפי זהב. די וואס טוען מצרף זיין אויסלייטערן גאלד האבן אזא קליינע אייוועלע, א אויוון, וואס רופט זיך א כור אדער א כור, איז כדי אריינצולייגן די פי כור כדי עס צוצומאכן, צו פארשטאפן אז ס'זאל זיין גוט צוגעמאכט, איז דארף מען האבן סובין. און וויפיל ס'איז געווען א מידה ידועה, א באקאנטע מאס, אזויפיל סובין וואס דו האסט כדי דאס צוצושטאפן, ביסטו חייב. המוציא מורסן, איינער וואס טראגט ארויס אזא שאלעכץ וואס איז דא אויף די ווייץ, אם לאכילה, שיעורו כגרוגרת. לבהמה, ער פלאנט צו געבן פאר א בהמה, שיעורו כמלוא פי גדי. לצביעה, ער וויל פארבן, כדי לצבוע בגד קטן. ווען א מענטש טראגט ארויס עפעס אויף פארבן, איז גענוג די שיעור איז א קליינע בגד, אויב ער קען עס אנפארבן, איז מען שוין חייב. לולבי זרדין וחרובין, לולבים פון אזא מין געוויקס וואס הייסט זרדין אדער באקסער עד שלא ימתיקו כגרוגרת. אויב ס'איז נאכנישט נמתק און מ'קען עס למעשה נאך געבן פאר מענטשן איז כגרוגרת. ומשימתיקו, איינמאל ס'באקומט די מתיקות, איז שוין נישט געמאכט פאר מענטשן, מ'געט עס פאר בהמות כמלוא פי גדי. אבל הלוף והחרדל והתורמוס און אזעלכע בונדלעך, ושאר כל הנכבשין און אלע אנדערע זאכן וואס מ'דארף עס שטארק אפקאכן אדער ווייקן, בין שימתיקו בין עד שלא ימתיקו כגרוגרת, האט עס די שיעור פון די מאכל אדם וואס איז געמאכט למאכל אדם. הלכה ז', המוציא גרעינין, איינער וואס טראגט ארויס קערעלעך, אם לאכילה, חמש. אויב אויף צו עסן, איז די מינימאלסטע שיעור צו הייסן חשוב איז פינף. ואם להסקה אויב ער פלאנט עס אריינצולייגן אין פייער אויף צו הייצן, הרי הן כעצים, האט עס די חשבון פון עצים וואס אונז האבן פריער געלערנט אז אויב ס'איז דא גענוג העלצער כדי צו קענען אפקאכן א ביצה די שיעור כגרוגרת איז מען חייב. ואם לחשבון, אמאל א מענטש נוצט קערעלעך אויף צו קענען ציילן, ער וויל אויסלערנען זיינע קינדער וויאזוי צו רעכענען, ער וויל זאגן איינס מיט צוויי, איז לייגט ער קערעלעך אויפן טיש, איז ווי נאר ער האט צוויי, איינס איז גארנישט, אבער צוויי קען מען שוין עפעס מיט דעם מאכן א ציור, א משל. ואם לזריעה שתיים, אויב אויף צו פלאנצן, איז די חשיבות איז צוויי. המוציא אזוב לאוכלים, איינער וואס טראגט ארויס א גראז וואס מען קען עסן, ער פלאנט עס צו עסן, כגרוגרת, האט עס די שיעור פון א מאכל אדם. לבהמה, כמלוא פי גדי, לעצים, דאס מיינט צו קאכן, כשיעור העצים וואס האבן מיר אויבן געלערנט. להזאה, כשיעור הזאה, ווען איינער גייט מזה זיין אויף איינער וואס איז טמא געווארן, איז דא די שיעור ווי גרויס ס'דארף זיין די אזוב, הלכה ח'. המוציא קליפי אגוזין וקליפי רימונים, א מענטש ער טראגט ארויס שאלעכץ פון ניס אדער פון רימונים, איסטניס ופאיע, פארשידענע געוויקסן ושאר הצבעין, אדער אנדערע זאכן וואס מ'קען פארבן, די אלע זאכן קען מען נוצן אויף צו פארבן כדי לצבוע בהן בגד קטן, וואס מיינט א בגד קטן? כסבכה שמניחין הבנות על ראשיהם, די קלענסטע בגד איז אזא היטל וואס די פרויען טראגן אויף די האר, צוצודעקן די האר, און אויב מען קען פארבן דעם היטל, דאס מיינט א קליינע מינימום שיעור אויף וואס מען איז חייב. וכן המוציא מי רגליים בן ארבעים יום, מי רגליים וואס איז פערציג טעג אלט קען היילן, געוויסע מענטשן פלעגן עס נוצן פאר רפואה, או נתר אלכסנדרי או בורר כמוניא, פארשידענע סארטן זייפן, ואשלג ושאר כל המנקין און פארשידענע אנדערע זייפן כדי לכבס בהן בגד קטן כסבכה. די שיעור איז אויב מען קען אויסוואשן די קליינע היטל. הוציא סמנין שרויין, א מענטש טראגט ארויס אזעלכע סמנים אזעלכע געווירצן וואס מען ווייקט כדי לצבוע בהן דוגמא לאורג. די שיעור איז כדי אז א אורג, איינער וואס טוט נייען, ער וויל ווייזן א דוגמא פאר מענטשן, האט ער אלץ אזא קליינע בגד, און דאס איז וואס מען טוט אנפארבן מיט דעם צבע, און אויב א מענטש האט אזוי פיל כדי מען זאל קענען מאכן די צבע פאר דעם אורג, איז ער חייב. הלכה ט', המוציא דיו על הקולמוס, א מענטש וואס גייט ארויס מיט א פעדער, און ס'איז דא טינט אויף די פעדער, דאס איז דאך אמאליגע צייטן געווען א פעדער, מען האט איינגעטונקען די טינט אזוי האט מען געשריבן, שיעורו כדי לכתוב ממנו שתי אותיות. אבל אם הוציא הדיו בפני עצמו, לאמיר זאגן ער טראגט ארויס די דיו עקסטער, נישט אויף די פעדער, דיו מיינט מען צו זאגן די הארטע פארגליווערטע שטיק טינט, די טינט בעצם איז א הארטע זאך, נאר מען צעלאזט עס אביסל אין וואסער, און נאכדעם קען מען איינטונקען די פעדער אין דעם. ווען ער טראגט ארויס די דיו פאר זיך, או בכסת, אדער ס'איז אין די כלי, צריך שיהיה בו יתר על זה, דארף זיין אביסל מער ווי די שתי אותיות, כדי שיעלה ממנו על הקולמוס כדי לכתוב שתי אותיות. ווען דו האסט טינט אין אזא קליינע גלאז אדער וואס, דארף זיין אביסעלע מער ווי שתי אותיות, ווייל דו דארפסט יעצט קענען איינטונקען די פעדער וואס ס'בלייבט דיך אביסל פארקלעבט אויף די פעדער, און נאכדעם דארף נאך זיין גענוג צו קענען שרייבן שתי אותיות. זאגט ער ווייטער היה בכסת אויב ס'איז געווען אין דעם כלי כדי אות אחת, ובקולמוס און אויף די פעדער איז געווען כדי אות אחת, או בדיו לבדו, לאמיר זאגן די טינט אליין, די הארטע שטיקל, איז דא כדי אות אחת, ובקולמוס אין די פעדער כדי אות אחת, הרי זה ספק איז א ספק צו מ'איז חייב, דאס מיינט צו מ'זאל מצרף זיין די אות דא און די אות דארט. ווייטער הוציא שתי אותיות, א מענטש טראגט ארויס צוויי אותיות, דאס מיינט ער האט טינט אויף זיין פעדער צוויי אותיות, וכתבן און ער שרייבט זיי אויס כשהוא מהלך, בשעת ער גייט האט ער עס אויסגעשריבן, חייב איז ער חייב, כתיבתן זו היא הנחתן, ער מיינט צו זאגן אזוי, א מענטש איז דאך נישט חייב נאר ווען מען מאכט עקירה מיט הנחה, ער האט געמאכט עקירה מיט א פעדער, און בשעת ער גייט, ער האט קיינמאל נישט אראפגעלייגט די פעדער מיט די טינט, אבער אזוי גייענדיג שרייבט ער אלף בית לאמיר זאגן. איז פארשטייט זיך אויסער די איסור פון כתיבה וואס ער האט עובר געווען, אונז רעדן מיר יעצט אין די פרק בעיקר פון הוצאה, האט ער אויך עובר געווען אויף הוצאה, וועט איינער פרעגן ווי האב איך געמאכט הנחה? די עצם שרייבן די אות דאס איז די הנחה. הוציא אות אחת וכתבה, ער טראגט ארויס איין אות, דאס מיינט טינט, און ער שרייבט איינס, וחזר והוציא אות שניה וכתבה, פטור, שכבר חסרה האות הראשונה, למעשה האט ער נישט ארויסגעטראגן די שיעור פון טינט פון צוויי אותיות אויף אמאל, קודם האט ער געהאט איינס נאכדעם די צווייטע. הלכה י', המוציא כוחל א מענטש טראגט ארויס אזא מין זאך וואס מען קען פארבן די אויגן מיט דעם, אזא זאלב, א משחה, בין לרפואה בין לתכשיט, אמאל טוט מען עס באשמירן אויף די אויג פאר רפואה צוועקן, און אמאל איז עס שיין פאר תכשיט, איז כדי לכחול עין אחת, די שיעור איז פאר איין אויג צו פארבן. פארוואס? ווייל א מענטש קען היילן מיט דעם איין אויג, אדער ער קען פארבן איין אויג. ס'איז געווען פלעצער ווי די פרויען פלעגן זיך פארבן איין אויג, דאס איז אויך געווען עפעס אזא וועג אזא סטייל. ובמקום שאין דרכן להתקשט אלא בכחילת שתי עיניים, אין אזא לאנד, אין אזא קולטור, אזא פלאץ, ווי מען טוט זיך פארבן נאר ביידע אויגן, נישטא אזא זאך איין אויג, והוציאה להתקשט, איז טאקע נישט חייב, עד שיוציא כדי לכחול שתי עיניים. זפת וגופרית, פעך און שוועבל, כדי לעשות נקב, די שיעור איז כדי צו מאכן א לאך. ס'איז געווען א מידה ידועה וואס מ'האט געוואוסט אז אין א כלי מאכט מען אזא לאך, אדער לעשות נקב קען מיינען מתקן צו זיין א לאך, אז מ'וויל עס צושטאפן אויף א כלי, און דאס איז די שיעור. שעוה, כדי ליתן על פי נקב קטן, וואקס, די שיעור איז כדי צו פארשטאפן א קליינע לאך. דבק כדי ליתן בראש השבשבת. ס'איז דא א שטעקן וואס הייסט שבשבת, מ'נוצט עס אזוי ווי א נעץ צו כאפן פייגלעך. די פייגל גיבט א שטעל אוועק זיך אויף דעם שטעקן, און ער בלייבט קלעבעדיג, ער קען נישט גיין ווייטער. איז דער דבק, אויב א מענטש האט גענוג דבק ארויפצולייגן אויף דעם שטעקן, איז גענוג. רבב כדי למשוח תחת רקיק כסלע. רבב מיינט שמן אדער שומן א פעטע זאך, אויב האט ער גענוג כדי צו קענען אזוי גרויס ווי א סלע ווי א מטבע, אויב ער קען עס שמירן אויף א מאכל, אויף א געבעקטס, איז דאס איז די שיעור צו זיין חייב. הלכה י"א, המוציא אדמה, ערד, כדי לעשות חותם האיגרת, כדי צו מאכן א חותם אויף די איגרת. מען פלעגט שרייבן א בריוו, מען האט נישט געוואלט אז יעדער איינער זאל קענען ליינען, האט מען עס באגאסן מיט ערד. דאס איז קליינע איגרת, וויפיל מען קען צודעקן מיט די אדמה, אויף דעם איז מען חייב. טיט כדי לעשות פי כור, כדי צו פארשטאפן און צומאכן די עפענונג פון די כור פון דעם אויוון, אזויפיל טיט דארף מען האבן. זבל או חול דק כדי לזבל כרישא. זבל, א מענטש האט זבל וואס מען טוט באמיסטיגן די פעלדער מיט דעם, אדער סתם ערד, זאמד, איז כדי מען זאל קענען מזבל זיין ווען מען פלאנצט כרישא. חול גס, דיקע ערד, כדי לערב עם מלא כף של סיידין. דער סייד, דאס מיינט דער וואס קאלעכט מיט סיד, דארף אריינלייגן אביסעלע חול, אביסל ערד, און די מלא כף ס'איז געווען א באקאנטע שיעור פון א לעפל פון סיד, וויפיל מ'דארף האבן חול אריינצולייגן אין די סיד איז מען חייב. חרסית, סתם שארבן ערד, כדי לעשות פי כור של צורפי זהב, כדי צו פארשטאפן די עפענונג פון די אויוון פון די וואס טוען אויסלייטערן גאלד. שער וויפיל האר דארף מען טראגן צו זיין חייב כדי לגבל טיט, כדי מ'זאל קענען מיט דעם אויסקנעטן די טיט לעשות פי כור של צורפי זהב, סיד, כדי לסוד אצבע קטנה שבבנות, די קליינע פינגער וואס די בנות נוצן סיד, מ'לייגט עס ארויף אויף די גוף כדי אראפצונעמען האר פון די קערפער, איז די קליינע אצבע קטנה איז מען שוין חייב. עפר ואפר כדי לכסות דם ציפור קטנה, די קלענסטע פייגל וואס מ'האט גע'שחט'ן און מ'איז מקיים מצוות כיסוי הדם, דאס איז די חשיבות פון ערד אדער אש, עפר ואפר. צרור אבן א קליינע שטיין כדי לזרוק בבהמה ותרגיש אז מ'זאל עס ווארפן אויף א בהמה און ס'זאל שפירן, מ'וויל ס'זאל עס מאכן גיין אדער וואס, והוא משקל עשרה זוזים. חרס כדי לקבל בו רביעית, אז ס'קען מקבל זיין רביעית איז מען חייב אויף חרס. הלכה י"ב, המוציא חבל, א מענטש טראגט ארויס שבת א שטריק, ווי גרויס דארף עס זיין כדי לעשות אוזן לכיפה צו מאכן א הענטל פאר אזא פושקע, גמי כדי לעשות טלאי אז מ'קען מאכן אזא הענגער לנפה ולכברה אויפצוהענגען א זיפ און א זייער. הוצין כדי לעשות אוזן לכפיפה מצרית, כדי צו קענען מאכן אזא הענטל ווי ער רופט עס א אויער פאר אזא כפיפה אזא סל מצרית. סיב כדי ליתן על פי משפך קטן של יין. אז מען וויל ארויפלייגן אויף א משפך, דאס איז א טראכטער, דאס מיינט א פאנעל, אויף א קליינע משפך וואס מען לייגט ארויף אויף די וויין, איז די סיב, מען לייגט עס ארום, דאס איז די שיעור. מוכין כדי לעשות כדור כאגוז. מוכין מיינט אזעלכע ווייעכע זאכן, ווייעכע פעדערן וכדומה, כדי צו קענען מאכן א כדור, דאס מיינט א גאנצע רינדעכיגע הויפן דערפון, אזוי ווי א אגוז, אזוי גרויס ווי א אגוז. עצם כדי לעשות תרווד, א ביין, כדי מען זאל קענען מאכן אזא מין לעפל וואס מען פלעגט מאכן פון ביינער. זכוכית כדי לגרוד בה ראש הכרכר. ס'איז דא א כלי, א שטעקן וואס הייסט א כרכר, וואס מען נוצט ביים נייען, און אויב מען האט גענוג א שטיקעלע גלאז כדי צו קענען אפקראצן עס גראד מאכן, גלאט מאכן, דאס איז די שיעור פון זכוכית, או עד שיפצע שתי נימין כאחת, מען זאל קענען עפענען און אפטיילן צוויי. חיטים. הלכה י"ג המוציא שתי נימין מזנב הסוס, איינער וואס שלעפט ארויס און ער ברענגט ארויס אויף די גאס צוויי האר פון די וויידל פונעם פערד, ומזנב הפרה, חייב איז ער חייב, ווייל מען פלעגט עס נוצן פאר אזא מין רשת, פאר אזא נעץ וואס מען האט צוזאמען גענייט, הוציא אחת מן הקשה שבחזיר חייב, דער חזיר האט אזעלכע הארטע האר, און אויב נעמט ער ארויס אפילו איינס איז ער חייב, נצרי דקל, והן חוטי העץ, שתיים. נצרים, אזעלכע העלצערלעך פון דעם דקל פון דעם טייטלבוים איז צוויי. חורי דקל והן קליפי החריות, דאס איז שאלעכץ פון אזעלכע חריות פון די ביימער, אחת. מצמר גפן ומצמר קלח, א מענטש נעמט קאטן, צמר גפן, אדער צמר קלח אנדערע סחורה, וצמר גמלים וארנבים. וחיות שבים, ושאר כל הנטוין, אלע אנדערע זאכן וואס מ'קען פון זיי מאכן אזעלכע חוטים, איז כדי לטוות חוט אורך ארבעה טפחים, אז מ'האט גענוג צו קענען מאכן א חוט וואס איז לאנג פיר טפחים. המוציא מן הבגד או מן השק או מן העור, איז די כלל אזוי, כשיעורן לטומאה כך שיעורן להוצאה. אויב דו האסט גענוג די שיעור אז ס'קען מקבל טומאה זיין, דאס איז די חשיבות און מ'איז חייב אויף הוצאה. וואס דאס מיינט, הבגד שלושה על שלושה. דריי טפחים אויף דריי טפחים, השק ארבעה על ארבעה, העור חמשה על חמשה, הלכה י"ד המוציא עור שלא נתעבד כלל, א מענטש ער טראגט ארויס עור וואס איז בכלל נאכנישט באארבעט געווארן, אז מען נעמט אראפ אז מען טוט אפשינדן די עור הבהמה, איז דא פארשידענע שטאפלען, און קודם איז בכלל נישט אויסגעארבעט, נאכדעם איז עס האלבוועגס אויסגעארבעט, און נאכדעם וואס מען האט עס באזאלצן און ארויפגעגאסן מעל אויף דעם, פלעגט עס ווערן זייער פארהארטעוועט אז מען קען מאכן פון דעם. א געהעריגע בענקעלע צו זיצן, איז יעדע שלב ווי די עור געפינט זיך דארף מען קוקן אויף יענע חשיבות וואס ס'האט, ווייל וואס מ'קען טון מיט דעם דאס איז קובע. איז המוציא עור שלא נתעבד כלל אלא עדיין הוא רך ס'איז זייער ווייך, שיעורו די שיעור איז כדי לצור משקולת קטנה שמשקלה שקל אז מ'זאל קענען ארומוויקלען מיט דעם א קליינע וואג וואס וועגט א שקל. היה מליח ס'איז שוין געזאלצן, ועדיין לא נעשה בקמח מ'האט עס אבער נאכנישט באארבעט מיט קמח ולא באפצים מיט א אנדערע זאך וואס מ'טוט עס באארבעטן מיט עפצים, איז דעמאלטס פלעגט מען נוצן די עור צו שרייבן א קמיע מיט דעם שיעורו כדי לעשות קמיע. היה עשוי בקמח אבער ועדיין לא נתעבד באפצים שיעורו כדי לכתוב עליו את הגט קען מען שוין שרייבן א גט. און דאס איז די חשיבות וואס ס'האט. נגמר עיבודו שיעורו חמשה על חמשה, אויב ס'איז שוין פארטיג געווארן אינגאנצן, דעמאלטס איז עס פינף אויף פינף טפחים וואס דאס איז גענוצט צו מאכן אזא מין בענקעלע וואס מ'קען אויף דעם זיצן. הלכה ט"ו המוציא קלף מעובד, איינער וואס טראגט ארויס א קלף וואס איז באארבעט געווארן, כדי לכתוב עליו פרשת שמע עד ובישעריך, איז די שיעור איז אז מ'זאל קענען שרייבן די פרשה פון קרישמע, פון שמע ביז ובשעריך וואס ס'שטייט ביי מזוזה אזוי. דכסיסתית כדי לכתוב עליו מזוזה. איז דא קלף און ס'דא דכסיסתית. איז די קלף מ'נוצט עס מ'זעט פאר תפילין פאר מזוזה האט מען שוין געלערנט אין דעם אז ס'דא א חילוק וועלכע מ'שרייבט אויף וואס. איז די קלף וואס הייסט דכסיסתית איז די אנדערע זייט, דאס מיינט די זייט וואס איז אריינציר צו די בשר הבהמה, איז כדי מ'זאל קענען שרייבן מזוזה. נייר. א פאפיר, כדי לכתוב עליו שתי אותיות של קשר מוכסין. די קלענסטע שיעור פון א פאפיר וואס זאל זיין חשוב איז, אויב מען קען ארויפשרייבן צוויי אותיות וואס דער מוכס דער וואס נעמט דיין שטייער, ער שרייבט ארויף צוויי אותיות אז דו האסט שוין באצאלט. איז די אותיות פון די מוכסים זענען אביסעלע גרעסער ווי געווענטליכע אותיות. קומט אויס אז א מענטש איז נישט חייב אויב ער טראגט ארויס א פאפיר וואס ס'קען נישט פארנעמען די אותיות פון די מוכסים, שהן גדולות מאותיות שלנו, המוציא קשר מוכסין, לאמיר רעדן טאקע. פון איינעם וואס טראגט ארויס א כשר'ע מוכסין. מילא אזא צעטל וואס מען קען שרייבן אויף דעם כשר'ע מוכסין האט א חשיבות, אבער וואס האסטו פון א צעטל וואס דו האסט שוין באקומען טאקע פון די מוכס און ס'שטייט די צוויי אותיות? וואס איז די אויפטו פון דעם? חייב אף על פי שכבר הראהו למוכס. ער האט עס שוין געוויזן, ס'הייסט ס'איז געווען א הויפט אפיציר וואס מ'דארף אים ווייזן די צעטל וואס מ'האט באקומען ווען מ'האט באצאלט די שטייער, נאכדעם וואס כ'האב עס געוויזן וועט איינער זאגן ונפטר בו און ער האט שוין יוצא געווען, ס'איז גארנישט ווערט, שהרי ראיה היא לעולם. למעשה א מענטש קען באשטיין צו האבן א רעסיט, א צעטל פון די מוכס אלעמאל צו ווייזן, פאר דעם האט עס א חשיבות. המוציא שטר פרוע, איינער וואס טראגט ארויס א באצאלטע שטר וואס איז לכאורה גארנישט ווערט, ונייר מחוק א צעטל, א פאפיר וואס איז געווען געשריבן עפעס אויף דעם און ס'איז אויסגעמעקט, מ'קען דאך גארנישט שרייבן אויף דעם, ממילא איז מען נישט חייב אויב ס'קען געשריבן ווערן די צוויי אותיות גדולות פון די מוכסים, ווייל ווי געזאגט מ'קען נישט שרייבן אויף דעם, וואס מ'קען אבער יא טון די נעקסטע זאך וואס מ'קען טון מיט די צעטל איז, כדי לכרוך על פי צלוחית קטנה של פלייטון, ארומצואוויקלען, דאס מיינט צוצודעקן, צושטאפן א קליין פלעשעלע פון פלייטון, דאס איז אזא טייערע אויל, שמן אפרסמון, וואס איז געווען א באקאנטע פלעשעלע מיט א געוויסע מאס, און די צעטל, די עור וואס מ'קען בעצם שוין נישט נוצן, דאס הייסט די נייר, די פאפיר, קען מען אבער נוצן פאר דעם שטאפער, ואם יש בלובן שלו. אויב איז אבער דא אויף די ווייסע חלק וואו ס'איז נישט אויסגעמעקט, ס'הייסט ס'איז געווען געשריבן און געמעקט, אבער נאכדעם איז דא א זייט וואס איז נישט געטשעפעט געווארן, עפעס א חלק אויף די פאפיר, כדי לכתוב שתי אותיות של כשר מוכסין, חייב אוודאי איז מען חייב. הלכה ט"ז. המוציא בהמה חיה ועוף אף על פי שהן חיים חייב. כאטש אפילו עס איז א לעבעדיגע בהמה, וועט איינער זאגן א סברא חי נושא את עצמו, ער טראגט זיך אליין, איז מען חייב, פארוואס? ווייל א בהמה טראגט זיך נישט אליין, דער מענטש שלעפט עס, אבל אדם חי אינו משא, אז איינער טראגט א לעבעדיגע מענטש שבת, איז ער נישט חייב, ווייל א מענטש טראגט זיך אליין, אויסער ואם היה כפות אויב יענער איז צוגעבינדן, או חולה אדער איז נישט געזונט, המוציא אותו חייב, ווייל דעמאלטס טראגט ער זיך נישט אליין נאר דו שלעפסט אים. והאשה מדדה את בנה א פרוי קען שלעפן איר זון בזמן שנוטל אחת ומניח אחת. א יונגעלע א קליין קינד וואס הייבט אן קוים קוים צו גיין, מען מעג גיין אזוי צוביסלעך, ווען ער הייבט אויף א פיס, ער לייגט נאך א פיס, דאס איז מותר. הלכה י"ז, המוציא תינוק חי וכיס תלוי בצווארו, א מענטש הייבט אויף א קינד, א קליין קינד, און ס'הענגט אים אזא כיס אויף זיין האלז, חייב משום הכיס, איז ער חייב צוליב די כיס. אויף טראגן א קינד איז ער נישט חייב, פארוואס? ווייל א חי נושא את עצמו. אויסער גאר א ניי געבוירן קינד טראגט זיך נישט, מ'רעדט אבער א קינד, דריי, פיר, פינף. וואס יא? ס'הענגט אבער א כיס. די כיס ווערט נישט א חלק פונעם קינד, א מלבוש ווערט א חלק פון דעם מענטש. איז אויב מ'הייבט אויף א קינד שבת, פונקט ווי מ'איז פטור אויפן קינד, איז מען פטור אויף אלע מלבושים וואס די קינד האט אן. אבער די כיס, די טאשקע וואס ער טראגט אויף זיך איז עקסטער שאין הכיס טפלה לתינוק, אבל אם הוציא את הגדול, לאמיר זאגן ער טראגט ארויס א גדול, אף על פי שהוא מלובש ער גייט אנגעטון בכליו וטבעותיו בידו פטור, שהכל טפלה לו, ער גייט אנגעטון א רינגל אדער בגדים, אלעס איז א טפל צו אים. היו כליו מקופלין על כתפו, ווען איינער האט נישט אנגעטון קליידער, נאר אויף זיין אקסל האט ער צוזאמענגעלייגטע בגדים, איז דאך עס נישט דרך לבישה, און ווען איינער הייבט אים אויף, הנושא אותו חייב, איז מען חייב צוליב די קליידער וואס זענען נישט אנגעטון אויף אים נאר ס'איז סתם ארויפגעלייגט אויף אים, הלכה י"ח. המוציא חגב חי כל שהוא, איינער טראגט ארויס א לעבעדיגע היישעריק, איז אויף א כל שהוא איז מען חייב. ומת כגרוגרת. א טויטע היישעריק איז די שיעור פון גרוגרת. מיינט אזוי, בעצם מעג מען דאך עסן חגבים. חגבים מצומנים טהורים מעג מען עסן. מען טאר עס אבער נישט עסן לעבעדיגערהייט. מען דארף ווארטן ביז ס'שטארבט, מען דארף עס הרג'נען. איז אויב ס'איז געשטארבן איז עס עומד אויף אכילה, ממילא האט עס די שיעור פון אכילה. א לעבעדיגע חגב וואס טוט מען? די קינדערלעך שפילן זיך מיט דעם, ס'איז א שפילצייג. און ממילא נישט קיין חילוק די שיעור, אפילו א כל שהוא, אויב ס'איז א לעבעדיגע חגב איז מען חייב. ציפורת כרמים, בין חיה ובין מתה, אויב ס'איז א געוויסע בעל חי, נישט קיין חילוק אויב ס'לעבט אדער נישט, כל שהוא איז מען חייב פאר כל שהוא מפני שמצניעין אותו לרפואה, ווייל מענטשן טוען עס אוועקלייגן אויף רפואה אפילו א כל שהוא דערפון, וכן כל כיוצא בה. המת והנבילה והשרץ. כשיעור טומאתן כך שיעור הוצאתן, וויפיל ס'איז דא צו זיין ס'זאל מטמא זיין, דאס איז די חשיבות פון די זאך און מ'איז חייב אויף הוצאה, מת און נבילה, כזית, ושרץ, כעדשה. הלכה י"ט, היה שם כזית מצומצם, וואס וועט זיין א מענטש האט א כזית וואס איז פונקט א כזית, א טמא'נע זאך, למשל א כזית פון נבילה, והוציא ממנו כחצי זית, דער מענטש טראגט ארויס א האלבע זית, חייב. שהרי הועיל במעשה וואלט עפעס אויפגעטון שנתמעט השיעור מלטמא. אוודאי האב איך אויפגעטון, ביז יעצט איז געווען א גאנצע כזית, און ס'האט מטמא געווען, און פון יעצט און ווייטער איז נישט מטמא. אבל אם הוציא כחצי זית מכזית ומחצה פטור. אויב ער טראגט ארויס. א האלבע זית און ס'איז דא א זית און א האלב, וואס האסטו אויפגעטון? ביז יעצט איז געווען א כזית און א האלב, און יעצט איז דא נאר א כזית, אבער די שיעור טומאה איז נאך אלץ געבליבן, ממילא איז ער נישט חייב, וכן כל כיוצא בזה בשאר הטומאות. הלכה כ', במה דברים אמורים שאינו חייב אלא על הוצאת כשיעור בשהוציא סתם. די אלע הלכות וואס אונז האמיר יעצט געלערנט אז ווען א מענטש טראגט ארויס איז ער נאר חייב אויף א געוויסע מינימום, איז ווען דו טראגסט סתם אזוי ארויס. אבל המוציא לזרע, א מענטש וואס ווייסט קלאר איך טראג דאס ארויס ווייל איך וויל עס פלאנצן, או לרפואה, איך וויל עס פאר רפואה, או להראות ממנו דוגמא, איך וויל ווייזן א דוגמא, ולכל כיוצא בזה חייב בכל שהוא, ווייל ער האט יעצט מחשיב געווען די זאך אפילו אויף פחות מכשיעור אויך. הלכה כ"א, המצניע דבר לזריעה או לרפואה, א מענטש לייגט אוועק א זאך, ער פלאנט עס צו פלאנצן, אדער פאר רפואה צו נוצן, או לדוגמא צו ווייזן פאר איינעם, ער האט עס אוועקגעלייגט ביי זיך אין שטוב, ושכח למה הצניע, ער האט פארגעסן אויף וואס ער האט עס אוועקגעלייגט. שפעטער גייט ער שבת, ער טראגט עס ארויס, והוציאו סתם, חייב עליו בכל שהוא, איז ער חייב. איי איך האב עס יעצט נישט ארויסגעטראגן מיט די כוונה פון רפואה, אבער וויבאלד כ'האב עס קודם אוועקגעלייגט אין שטוב פאר דעם און דעם כוונה, יעצט ווען איך טראג עס ארויס שעל דעת מחשבה ראשונה הוציא, ער טראגט עס על דעת יענע מחשבה. ושאר האדם אבער נאך אלץ די זעלבע זאך ווען א צווייטער מענטש טראגט עס ארויס, אין חייבין עליו אלא בשיעורו. זרק זה שהוציא כבר לתוך האוצר, לאמיר זאגן ער האט אוועקגעלייגט די זאך מיט איינע פון די מטרות וואס האבן געלערנט פאר רפואה אדער וואס, אבער נאכדעם ער האט עס אוועקגעווארפן אין די אוצר, דאס מיינט ער האט עס שוין ארויסגעטראגן אויך, ער האט גענומען א זאך וואס האט חשיבות ביי אים, ער טראגט עס ארויס, אבער נאכדעם ווארפט עס אריין לתוך האוצר מיינט למשל א קערנדל צו וואס, און ס'איז יעצט געווארן אויסגעמישט אין די אוצר, אף על פי שמקומה ניכר כאטש אפילו מ'קען נאך זען וואו ס'איז, כבר בטלה מחשבתו הראשונה, ס'איז בטל געווארן זיין מחשבה, ער האט געוויזן יעצט, אויב ארויסגייענדיג פון שטוב אויף די גאס האט ער עס געגעבן נאכדעם א ווארף אין דעם אוצר, האט ער געוויזן ס'האט פון יעצט און ווייטער פארלוירן די חשיבות פאר אים, לפיכך אם חזר והכניסו אינו חייב עד שיכניס כשיעור, אויב נעמט ער די זעלבע זאך ער טראגט עס אריין צוריק, איז ער נישט חייב, ארויסגייענדיג האט עס נאך געהאט א חשיבות, אבער אינצווישן, צווישן דיין הוצאה און הכנסה האסטו מגלה דעת געווען אז ס'איז שוין ביי דיר נישט אינטערסאנט, איז ער שוין נישט חייב אויפן וועג אריין. הלכה כ"ב, דבר שאין דרך בני אדם להצניעו, א זאך וואס איז נישט נארמאל אז מ'זאל עס אוועקלייגן, ואינו ראוי להצניעו, ס'האט נישט קיין חשיבות אוועקצולייגן, כגון דם הנידה, אם הצניעו אחד והוציאו, חייב. א מענטש וואס האט אליין אבער מגלה דעת געווען אז ס'איז חשוב ביי אים האט עס יא אוועקגעלייגט, דאס איז אזא אחשביה איז ער חייב, אבער ושאר האדם פטורין עליו, שאין חייבין אלא על הוצאת דבר הכשר להצניע, ומצניעין כמוהו. צו זיין חייב דארף זיין צוויי זאכן, א זאך וואס איז כשר, דאס מיינט ס'איז ראוי, ס'איז פאסיג, ס'איז נארמאל, ס'איז גענוג חשוב אז מענטשן לייגן עס אוועק, ומצניעין כמוהו מיינט, בכמות, וויפיל פון די זאך לייגט מען אוועק? אויב דא רעדט מען טאקע פון אזא מין שיעור וואס מענטשן לייגן אוועק אזוי פיל דערפון, ביסטו חייב. הלכה כ"ג. המוציא חצי שיעור פטור. אויף א חצי שיעור איז מען פטור, וכן כל העושה מלאכה מן המלאכות חצי שיעור פטור. בתורת איז חצי שיעור איז אסור מן התורה, אבער פטור איז מען. הוציא חצי שיעור והניחו. וחזר והוציא חצי האחר חייב. א מענטש האט געמאכט א כירה מיט א הנחה אויף א חצי שיעור, און נאכדעם האט ער געמאכט נאך א חצי שיעור, איז ער חייב, ס'ווערט א צירוף. ואם קדם והגביה החצי הראשון קודם הנחת החצי השני, נעשה כמי שנשרף ופטור. אויב האט ער געמאכט קודם א הנחה אויף די ערשטע העלפט, א כירה מיט א הנחה, אבער ער לאזט עס נישט אזוי עס זאל בלייבן מונח ועומד, ער הייבט עס אויף, ער האט מבטל געווען די הנחה, און נאכדעם מאכט ער א כירה והנחה מיט א צווייטע העלפט, א אנדערע חצי שיעור, איז ער פטור ווייל ס'איז כאילו די ערשטע העלפט האט זיך פארברענט אינצווישן און ס'ווערט נישט קיין צירוף, הוציא חצי שיעור והניחו, וחזר והוציא חצי אחר והעבירו על הראשון בתוך שלושה חייב, ס'הייסט אזוי, א מענטש האט ארויסגעטראגן א חצי שיעור ארויס אויף די גאס, ער לייגט עס אראפ אויף די ערד. נאכדעם נעמט ער די אנדערע העלפט פון די שיעור און ער לייגט עס נישט אראפ אויף די גאס ווייל דעמאלטס וואלט ער געווען חייב, דעמאלטס איז פשוט, נאר ער האט עס פשוט דורכגעפירט אין די דריי טפחים פון די ערשטע זאך, פון די ערשטע העלפט, איז ער חייב פארוואס? שהמעביר כמי שהניח על גבי משהו, מיט דעם וואס ער איז געווען אין די שיעור פון לבוד בתוך שלושה טפחים, און ער איז מעביר, ער פירט עס אריבער, אזוי ווי ער וואלט זיך אפגעשטעלט. און די אמת איז, די לשון איז אז ער פירט עס דורך אויף די ערשטע שטיקל, ס'איז לאו דווקא, ס'איז סתם אזוי אז עס איז אין די ערד, אין די שלושה טפחים פון די קרקע, איז אזוי ווי א הנחה על גבי קרקע. נאר די חידוש איז, אפילו אויב ער איז נישט בתוך שלושה טפחים פון די קרקע, אבער ער איז בתוך שלושה טפחים פון יענע זאך וואס ליגט דארט, סתם אזוי א זאך וואס ליגט אויף די קרקע איז נישט א חלק פון די קרקע. אז מען זאל זאגן אז אויב ס'איז בתוך שלושה פון יענץ הייסט עס לבוד. מען קוקט אלעמאל מען מעסט פון די קרקע אליין. אנדערש איז אבער דא, ווי וועלכע זאך ליגט אויף די קרקע, די ערשטע חצי פון דעם שיעור, ממילא האט עס א שייכות מיט די יעצטיגע אנדערע העלפט. דא זאגט מען טאקע אז אויב דו פירסט עס דורך, אפילו אויב די זאך איז מער ווי שלושה טפחים מעל הקרקע, אבער ס'איז בתוך שלושה פון די ערשטע העלפט, הייסט עס לבוד, ס'הייסט אזוי ווי עס האט גערוהט, האסט געמאכט א הנחה, און ממילא ווערט עס א צירוף צו זיין חייב. אבער דאס איז נאר ווען די צווייטע העלפט פירט ער דורך מיט זיין האנט איבער די קרקע, דאס איז ביים מעביר, אבל אם זרקו אינו חייב עד שיניח שם על גבי משהו, אויב ווארפט ער עס און ס'פליעט אריבער, הייסט עס נישט אז ס'האט זיך אפגעשטעלט, נאר אויב ס'איז טאקע געווען פאקטיש א הנחה. הלכה כ"ד. הוציא חצי שיעור וחזר והוציא חצי שיעור בהעלם אחד, לרשות אחת חייב. א מענטש האט ביי איין העלם, דאס מיינט ער האט איינמאל פארגעסן אז ס'איז שבת, לאמיר זאגן, ער האט ארויסגענומען אין די זעלבע העלם אחד צוויי חצי שיעור'ס צו די זעלבע רשות, למשל ארויס פון זיין שטוב צו די גאס, און נאכדעם נאכאמאל צו די זעלבע גאס איז ער חייב. לשתי רשויות, לאמיר זאגן די איין חצי שיעור טראגט ארויס צו איין גאס, און די צווייטע צו א צווייטע גאס. יעצט וואס מיינט צוויי אנדערע גאסן? ס'מיינט אז ס'איז דא עפעס א רשות וואס איז מפסיק צווישן די צוויי גאסן. איז ווענדט זיך. אם יש ביניהן רשות שחייבין עליה פטור. אויב איז דא צווישן די צוויי רשות רבים'ס א רשות וואס מ'איז חייב אויף דעם, דאס מיינט ס'איז דא א רשות היחיד צווישן די צוויי רשות רבים'ס, וואס א מענטש איז מטלטל מרשות היחיד לרשות רבים איז ער חייב, הייסט עס טאקע אפגעטיילטע רשות רבים'ס, ס'איז צוויי אנדערע רשויות. אויב אבער איז דא א רשות וואס איז מחלק צווישן די צוויי רשות רבים'ס, מ'איז אבער נישט חייב אויף יענע רשות ווען איינער זאל גיין פון רשות רבים אהין, היתה ביניהן כרמלית, וואס א כרמלית בעצם מן התורה הייסט א מקום פטור, הרי הן כרשות אחת וחייב חטאת. אויב בלויז א כרמלית איז מפסיק צווישן די צוויי רשות רבים'ס, הייסט עס נישט קיין עכטע הפסקה א צוטיילונג צווישן די צוויי רשות'ן, און ס'הייסט שוין נישט אז איך האב ארויסגעברענגט די חצי שיעור צו יענע פלאץ און די אנדערע צו א צווייטע פלאץ, למעשה איז עס די זעלבע זאך ס'היינו הך, און ס'ווערט א צירוף פון די צוויי האלבע שיעורים, און מ'איז חייב. זאגט ער ווייטער הלכה כ"ה, המוציא פחות מכשיעור. וקודם שיניחו פאר ער מאכט די הנחה נטפח האט זיך עס אויפגעבלאזן די מאכל וחזר כשיעור. און יעצט איז עס יא דא א שיעור. וכן המוציא כשיעור, לאמיר זאגן פארקערט, ער האט געמאכט א הוצאה, דאס מיינט די ערשטע העלפט די עקירה איז געווען א שיעור, וקודם שיניח צמק האט עס איינגעשרומפן, וחזר פחות מכשיעור, פטור איז ער פטור, וויבאלד א מענטש איז נאר חייב ווען די עקירה מיט די הנחה איז געווען כשיעור, און דא איז געווען נאר ביי די עקירה די שיעור, אדער נאר ביי די הנחה די שיעור און מ'איז נישט חייב. הלכה כ"ו, המוציא כגרוגרת לאכילה. ער נעמט ארויס א מאכל און ס'האט טאקע די שיעור, וצמקה ס'איז געווארן קלענער, ס'איז איינגעשרומפן געווארן קודם הנחה. נו, איז ער לכאורה גייט ער זיין פטור אויב ער לייגט עס אזוי אראפ, פארוואס? ווייל די הנחה וועט שוין נישט זיין מיט דעם שיעור. דערווייל האט ער מחליט געווען אינמיטן אז ער גייט עס נוצן פאר עפעס אנדערש, וחשב עליה לזריעה או לרפואה, שאינו צריך שיעור. יעצט איז ס'קלענער געווארן, ער האט מחליט געווען ער גייט עס טאקע נישט נוצן לאכילה. הרי זה חייב כמחשבתו של עת הנחה, איז ער חייב. ווייל למעשה האסטו געהאט סיי עקירה, די שיעור, און סיי ביי הנחה די שיעור. בשעת די עקירה האסטו געהאט וועלכע פלאן? צו עסן. נו, האסט געהאט א שיעור אויף עסן. האסט געהאט א שיעור פון א פאר. בשעת הנחה האסטו געהאט וועלכע פלאן? לרפואה. נו, לרפואה דארף מען דאך נישט האבן די שיעור, איז כאטש אפילו עס איז קלענער געווארן אינצווישן, דיינע פלענער האבן זיך זייער גוט אויסגעארבעט מיט וואס די שיעור פון די זאך איז געווען, סיי ביי די עקירה און סיי ביי די הנחה. וואס איז זיין הוציא פחות מכגרוגרת לזריעה? פארקערט, ער האט אנגעפאנגען מיט קלענער פון די שיעור, ווייל ער פלאנט טאקע צו נוצן עס פאר זריעה. דאס מיינט בשעת די עקירה ווען ער גייט ארויס האט ער טאקע די שיעור וואס מען דארף האבן, דאס מיינט פחות פון א גרוגרת ווייל ער פלאנט לזריעה. וקודם הנחה חזר וחישב עליה לאכילה, אבער פאר די הנחה האט ער אפגעמאכט ווייסטו וואס איך גיי דאס עסן. קומט אויס אויב ער האט אפגעמאכט ער גייט עס עסן, און ער גייט עס יעצט געבן א לייג אראפ, בשעת די הנחה האט ער נישט געמאכט קיין הנחה פון חיוב, פארוואס איז ער נישט מחויב? ווייל אויף עסן דארף מען דאך האבן די שיעור פון א פייג און ער האט עס נישט, פארדעם איז ער פטור. ואם תפחה און אויב ס'איז געווארן אויפגעשוואלן קודם הנחה ונעשית כגרוגרת, און ס'איז געווארן אזוי ווי א גרוגרת קודם שימליך עליה לאכילה חייב. דא איז ער יא חייב, פארוואס? ווייל דא סיי אין אנפאנג וואס ס'איז געהאט קלענער ווי די שיעור האט ער אינזין געהאט אויף זריעה, דאס מיינט וויפיל מ'דארף אינזין האבן. און מיט די צייט ס'איז געווארן אויפגעשוואלן, און ערשט נאכדעם וואס ס'ווערט גרעסער און ס'ווערט א שיעור פון אכילה, האט ער מחליט געווען לאכילה, האט ער ביי ביידע די שיעור, סיי ביי די עקירה סיי ביי די הנחה, שאפילו לא חישב היה מתחייב על מחשבת ההוצאה, אפילו ער זאל ווען גארנישט טראכטן דא, וואלט ער געווען חייב אויף מחשבת הוצאה, ווייל אזוי ווי ס'גייט און שטייט, ווען ס'איז געווען קלענער ווי א גרוגרת איז ער דאך חייב, ווייל ער האט געהאט א פלאן פון זריעה. יעצט דאס איז מאכט נישט קאליע, ס'איז נישט ערגער געווארן די פאקט אז ער האט אינזין געהאט לאכילה, ווייל ס'האט מיטגעארבעט די מציאות האט מיטגעארבעט מיט זיין מחשבה ביי דעם וואס ס'איז געווארן גרעסער טאקע ווי די שיעור אכילה. הלכה כ"ז הוציא כגרוגרת לאכילה, א מענטש ער טראגט ארויס א מאכל וואס האט די שיעור פון אכילה, וצמקה וחזרה ותפחה קודם הנחה. אינמיטן איז געווארן איינגעשרימפן ס'איז געווארן קלענער, אבער ביני לביני ווערט עס צוריק אויפגעבלאזן. און נאכדעם לייגט ער אראפ די הנחה, קומט אויס סיי בשעת די עקירה, סיי בשעת די הנחה איז געווען די שיעור צו זיין חייב. קען אבער קומען א למדן און זאגן אבער קוק, ביני לביני איז נישט געווען די שיעור, און די גמרא גייט אריין אין א שמועס דארט וועגן אזוי ווי ס'איז דא דיחוי בקדשים הואיל ונדחה ידחה, קען זיין דא וויבאלד ס'איז נדחה געווארן אינמיטן בלייבט עס נדחה, זאגט די רמב"ם הרי זה ספק אם נדחה או לא נדחה, דאס מיינט אבער טאר עס נישט טון מספק. זרק כזית אוכלין לבית טמא. וואס וועט זיין א מענטש האט אריינגעווארפן א כזית פון אוכל צו א טמא'נע בית, א בית וואס איז טמא, והשלים כזית זה לאוכלים שהיו שם ונעשה הכל כביצה, דאס הייסט אזוי, א אוכל קען נישט מקבל טומאה זיין נאר אויב ס'האט די שיעור פון א ביצה, וואס דאס איז צוויי מאל די שיעור פון א כזית. קומט אויס א מענטש ווען ער האט אריינגעווארפן א כזית אוכלים, סתם אזוי אוכל לאמיר געדענקען אלעמאל ביי הוצאה, א אוכל דארף זיין א שיעור כגרוגרת, נישט כזית. אבער דא קען זיין האט יא א חשיבות די כזית, ווייל דו ווייסט וואס ער האט אויסגעמאכט? ס'איז געווען אין די הויז אין די בית טמא געווען אויפן טיש עסן, אוכל, פחות מכביצה, האט עס געקענט ווערן טמא? ניין. יעצט קומט צו פליען און ווארפט אריין דורך די פענסטער עפעס, א שטיקעלע מאכל, עס פאלט ארויף אויפן טיש, וואס יעצט ווערט עס א צירוף, לאמיר זאגן אין די זעלבע כלי, וואס יעצט איז שוין יא דא בסך הכל א כביצה אוכלים, קומט אויס איך האב נאר געווארפן טאקע א כזית, וואס דאס איז קלענער ווי די געווענטליכע שיעור, אבער די כזית האט געמאכט א שינוי, ס'האט געמאכט עפעס א משמעות'דיגע טויש, אז יעצט קען די גאנצע אוכל מקבל טומאה זיין, איז קען זיין אז מען דארף טאקע יא מחייב זיין אויף דעם, זאגט דער רמב"ם ס'איז א ספק, ונעשה הכל כביצה הרי זה ספק אם נתחייב על כזית מפני שהשלים השיעור לענין טומאה, או לא נתחייב אדער קען זיין ער איז נישט חייב, הלכה כ"ח, המוציא פחות מכשיעור אף על פי שהוציאו בכלי פטור, א מענטש ער טראגט ארויס א זאך א מאכל וואס איז ווייניגער פון די שיעור, אבער דער מאכל ליגט אין א טעלער, קומט איינער און זאגט רבי איד, דו כאפסט נישט איין זאך, די אוכל איז טאקע פחות מכשיעור אבער די טעלער די טעלער טאר מען דאך נישט ארויסטראגן, די הלכה איז ער איז פטור. פארוואס אויך אויפן טעלער? שהכלי תפלה לו. ווען א מענטש טראגט ארויס עסן, טראגט ער עס מיט א טעלער, און די טעלער איז משמש די אוכל, אבער ער האט אינזין אויף די אוכל, און אויב אויף די אוכל ביסטו פטור ווייל ס'איז פחות מכשיעור, ביסטו אטאמאטיש אויך פטור אויפן טעלער. שהכלי תפלה לו ואין כוונתו להוצאת הכלי, אלא להוצאת מה שבתוכו, נו, והרי אין בו כשיעור, און די מאכל האט דאך נישט קיין שיעור, לפיכך. אם הוציא אדם חי שאינו כפות במטה, א מענטש טראגט ארויס א לעבעדיגע מענטש, א טויטע מענטש הייסט הוצאה, אבער א לעבעדיגע מענטש האט מען דאך געשמועסט אויבן, טראגט זיך אליין, אבער איין מינוט, ער טראגט אים אויף א בעט, איז יא מענטש, נישט מענטש, וואס איז מיט די בעט, ביסטו חייב אויף די בעט, זאגט ער ניין, פטור אף על המיטה, שהמיטה טפלה לו, ווייל ס'איז א טפל צו די מענטש, וכן כל כיוצא בזה. המוציא קופת רוכלים, א מענטש טראגט ארויס א גאנצע פושקע פון די רוכלים, דאס איז די פעדלערס וואס פלעגן גיין פארקויפן פארשידענע קלייניקייטן, אף על פי שיש בה מינין הרבה, ואפילו הוציאם בתוך כפו אינו חייב אלא אחת. ס'דא אסאך פארשידענע מינים, וועט איינער זאגן ביסט חייב אויף די הוצאה און אויף יענע הוצאה, אפילו ער טראגט עס ארויס אין זיין האנט בעצם האלט ער עס, איז ער חייב נאר איין מאל ווייל ס'איז איין פעולה פון הוצאה, האט אלעס אויף איין מאל ארויסגעטראגן, זאגט ער שם הוצאה אחד היא, ס'איז איין גרויסע הוצאה.